Jamu, jamu. Jamu. Jamu pahit bikin sehat badan. Jamu. Mana lagi itu? Gua cari nggak ketemu-temu. Asmat, sini lo. Wah, ini anak. Apaan, Bos? Tembaga gua di situ kemana? Di. Ah, udah. Ye, gua mau nggak tahu. Lu cari sampai ketemu tuh tembaga gua. Siap, Bos. Tuh. Itu lagi tembaga lagi, kayak hilang begitu. Tahun jasa lagi tuh maling, yang ada duitnya. Asmat, udah ketemu belum tembaga gua? Ya elah, baru juga 5 menit. Udah kayak antri sembah sembako, pengen buru-buru aja. Lu mah jawab aja kalau gua ngomong. Di muka lu tuh perak kayak beras sembako. Ih, udah lu cari sampai ketemu dah. Duh, bang, gua mau tahu sampai ketemu. Ah. Ih, dasar bos uret. Ibang tembaga hilang 2 kilo aja gak. Udah kayak hilang 1 kontainer. Awas tuh lu, kalau gua udah kaya, gua balas sama gua lu. Tong. Apa, Mak? Sini. Apa, Mak? Tong, Emak mau berangkat dagang jamu dulu ya. Iya, Mak. Ntar kalau pulang beliin tong mainan. Iya, doain Mak biar jamu Mak habis. Nah, entong kalau mau makan, launya ada di rak piring. Nyendok aja ya. Iya. Seh, woi Mat. Atuh beli kopi napa ini? Nongkrong ada kopi-kopi acan sih. Tuh, warung kasihan kagak laku, lu gua jajan-jajan. Ih. Jamu. Wah, jamu tuh, Mat. Bang, Mat, mau Mat. beli jamu. Mat, Mat. Woi, lu mau jamu nggak? Tuh, kebetulan tuh. Yuk, badan gua pada pegel nih, Seh. Semalam habis main prok-prok coy, habis 2 ronde. Iya, bikin anak tuh. Ondel, atuh anak lah. Pok, jamu Pok, sini Pok. Mau jamu apa, Bang? Emang ada jamu apa, Pok? Banyak, ada level 5, level 10, sampai level 15 juga ada, Bang. Buset. Itu jamu apa sebelah prasmanan, Pok? Sampai ada level-levelnya. Saya mah jamu tolak miskin aja, Pok lah. 1. Jelah si Abang, kalau itu ada mah udah saya duanan. Saya juga udah bosen jadi orang miskin. Bercanda, Pok. Jamu pegelin aja, Pok lah. Level 15. Mat, jamu apa, Mat? Kalau saya mah jamu tahan malu. Jelah, jamu apa lagi tuh, Bang? Itu jamu biar tahan malu. Hidup saya miskin mulu. Ya udah, abang-abang, yang penting mah kita masih dikasih sehat ayah sama Gusti Allah. Lah, mana launya ini, Mak? Katanya ada launya. Ya, makan garam lagi aja ini, Mak. Jamu. Jamu. Pok, mau beli jamu? Enggak, Pok. Buset, tukang jamu bodoh amat. Janda kali. Aduh, puyeng aja pala. Perasaan gua saban hari nyari kerjaan, udah ke sono, udah ke sini, masih aja ditolak. Kata gua mah cewek doang kali yang nolak gua. Ternyata kerjaan juga nolak gua. Duh, apek bener nih badan. Makanya, Cing, mandi biar gak apek. Seh, lu kira gua kambing, kagak mandi. Saban hari gua mandi. Ya, lu mah mandi juga paling juga kayak ikan betok, cepet-cepetan doang. Makanya kalau mandi tuh pakai sabun wangi, jangan pakai sabun colek. Buset, lu kira gua piring kotor pakai sabun colek? Punya temen bukannya ngedukung, malah pada ngeledekin. Udah lah, gua cabut lah. Ih, lu mana, Cing? Mules gua ngeliat muka lu. Mat, pan dia mules ngeliat muka lu. Muka lu zaman kali. Ih, sia lu, Cing. Muka gua samain sama jamban. Tolong! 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 Ih, aneh ya. Ada suara kagak ada orangnya. Weh, siapa itu? Tolong, saya po di sini, di dalam kaleng dencis. Lah, dewek orang apa biji ketapang? Ada di dalam kaleng. Rengginang, saya jin po. Oh, jin. Mana ada tahun 2023 ada jin? Ya emang tahun 2003 emang gak ada jin. Saya kan jin 2004 po, jin masa depan. Udah po, cepat keluarin, saya udah begah nih. Cepetan apa? Aduh, sabar bang. Ntar dulu ya. Bengek saya kambuh ini. Oh iya, ngomong-ngomong, sampean jin keluaran tahun berapa ini? Ya elah, emang saya motor. Pakai ada keluaran tahunnya. Ya udah, tunggu, saya keluarin nih. Ya elah, nyangket amat jin lu di dalam kaleng. Duh, nggak mau keluar lagi. Waduh. Wah, akhirnya keluar juga. Saya akan mematuhi permintaan Po. Ah, bodo amat jin lah. Gua mau pergi dulu lah. Itu. Oh. Ih, intil-intilan aja. Ribet, terus itu aja. Jamblok, ya. Mau ikut, mau ikut. Ih, sono. Ih, ribet. Intil-intilan mulu. Ih, ikut gamblok ke gamblok. Seh, anak-anak, pada kemana ini? Jam segini belum pada dateng. Biasa udah pada ngegerumung. Seh, kebetulan amat lu. Baru gua ngomongin, udah pada nongtot. Lah, ngomongin gua ya. Emang apa? Udah lah, gua mau tidur, lu ngobrol aja berdua. Tidur mulu. Nggak ada bosannya dari orok. Gua sampai lu tidur. Mat, gua mau bingung lu sama Posarti. Posarti? Posarti siapa? Emang lu kagak tahu? Posarti yang tukang jamu keliling yang di kampung kita. Oh, Posarti entu. Lah emang apa? Dia makan cakep. Gua aja demen sama dia. Di, gua mau ogah. Yang ada gua jadi tumbal jinnya. Lah, emang apa? Lah, emang kagak tahu? Kan lagi rame tuh di HP, di berita. Coba lu lihat. Oh, coba gua lihat. Lah iya ini. Ada Kang Jamu miara jin. Tuh, gua bilang apa? Ih, gua jadi takut ya. Ih, jadi takut gua. Tuh, si Asman tidur aja. Weh, gimana, Mat? Kalau kita tinggal yuk. Lah, ayo. Yuk kita lelagain yuk. Weh, pelan-pelan. Kerjain dah lu. Emang enak gua kerjain. Makan tuh pencarian lu. Cing, gua pulang duluan ya. Ji, mau kemana lu? Biasa, gua ada urusan sama bos gua. Ya. Ih, si Asmat, gimana ceritanya anak? Gua main tinggal sendewekan ayah. Ih, pegel. Cing. Mat. Mat, perut lu gemoy amat, Mat, kayak balon. Astagfirullahaladzim. Karung goni. Ah, sial tuh paku triplek. Bikin gemoy begini dibilang karung goni. Matanya kotok kali. Ngantuk. Lanjut lagi ya. Bos, bagi kopi ngapa? Sendirian aja, dilihatnya dari tadi. Nggak level, aduh cocok sama lu. Ntar ya gua ketulan miskin lagi. Ih. Ya udahlah, kalau nggak boleh mah lah. Saya mau bikin, ntar pijitnya. Lu kemana lu? Ih, pijitin gua, apa gua pules. Ih. Ih. Pijitin. Dasar bos medit. Ngomong apa lu barusan? Enggak. Ih. Jamu. Jamu, jamu. Bos, mau beli jamu? Kagak, kedoyan gua. Jamu pahit. Lah. Dasar bos medit. Hore, emak bawa mainan. Mak, mana mainan tong? Ya, Tong, boro-boro emak beli mainan buat entong. Yang beli jamu emak aja cuma satu. Besok-besok ya, Tong. Saya tahu kedatangan Anda berdua kemari. Pasti barang Anda berdua ada yang hilang kan? Wih, mantep ini Cang Dukun. Kok bisa tahu Cang Dukun? Tahulah. Kan ada di naskah. Hahaha. Udah. Barang kalian berdua yang ngambil bukan manusia, melainkan bangsa jin. Tuh, bener kan kata saya? Ji, tukang jamu belubelnya. Orang kemarin besi melayang jatuhnya ke rumah dia. Terus gimana Cang Dukun buat nangkepnya? Udah, gampang itu mah. Asal ada ini nih. Udah tenang Cang Dukun, udah kita siapin. Orang mah amplopin apa? Ih, buru-buru Cang Dukun tuh tadi dia ih ngajakinnya. Udah, amplop gak isinya tetep isinya mah duit. Nih. Ini, uluk-uluk, simpan di atas pintu. Bentar ya. Uluk-uluk, uncang-uncang, orang buluk kakinya pincang. Huh! Simpan di atas pintu. Ini begini doang? Iya. Udah lah. Ya, Kang Dukun, makasih. Baru kali ini jin ngulek bumbu. Akhirnya saya juga. Duh, kenapa ini? Malah tiba-tiba ngentek. Duh, pen kekeliangan. Duh. Pok, saya udah rengse nih, Pok. Aduh, Pok kenapa ini? Pok, Pok, jangan tidur sini, Pok. Emang di kamar lemes dah. Pok. Bos, ih tungguin dulu ngapa, encol aja. Hidih, gua udah gak sabaran gua. Iya, tuh lu sih lelengenan jasa. Makanya kalau punya awak tuh jangan gede-gede. Ih, udah ayo. Ih, mau buru-buru ayah kayak mau ngambil BLT. Jin, Jin. Iya, kok ada apa? Cariin po kampret, Gi. Kata orang kalau bengek makan daging kampret baik. Bimpo nggak apa-apa, saya tinggalin sendirian. Enggak apa-apa. Kok Sarte, keluar lu. Bos, udah dobrak pintunya, udah dobrak. Dobrak. Kok Sarte, kalau nggak keluar, Pintu gua dobrak nih. Dobrak udah lama. Ih, dobrak-dobrak aja lu. Pak Sarti, kalau nggak keluar, gua dobrak di pintu. 1, 2, 3. Hah? No, dipangkeng kali no. Coba lu lihat. Bos, orangnya dipangkeng kali no. Lah, iya no. Pak Sarti, mana lu tembaga gue yang lu ambil? Cih, malah tiduran aja. Waduh, lu mah cakep-cakep, miara jin. Mending jin yang baru, jin second aja lu piara, mana jelek. Dih, no, coba lu bangunin. Dih, malah tiduran aja. Bangunin no. Weh, Pok. Pok. Buset nih orang pules amat tidurnya. Pok, woi. Waduh, pan nggak bernapas. Bos, mati nih bos orangnya bos. Di. Aduh. Kenapa lu? Kenapa nggak dibangunin? Di, onon po onon napasnya kagak ada. Mati. Mati. Aduh. Ayo lu, ini mah kena pasal bos. Pasal 378 pembunuhan. Si tolol 378. 378 mah ada juga penipuan. Ih, pembunuhan mah 340. Ini kenapa lu ngomongin undang-undang? Aduh, lu mah. Ih, waduh. Gimana nih ya? Bisa mati begitu. Waduh. Nih, kabur dah yuk. Nah, ayo udah buruan. Aduh, lu ngagetin. Kenapa lu bos? Encol aja lari berdua. Udah kayak dikepung-kepung leasing. Aduh, udah biasa kalau dikepung leasing mah. Ini mah Pos Sarti. Pos Sarti mati. Jadi tumbal jin. Ji, yang bener lu. Ih, beneran. Nih begini ceritanya nih. Pok. Pok, ini kampretnya, Pok. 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 Pok, jangan mati, Pok. Pok. Nanti saya sama siapa? Saya sendirian, Pok. Pok, jangan mati, Pok. Jangan mati, Pok. Tuh, begitu ceritanya. Waduh, gawat ini mah gawat. Udah, warga kudu tahu ini mah. Ya, gue bilangin warga dulu ya. Woi warga, Bos Sarti mati jadi tumbal jinnya. Woi warga. Woi warga, Bos Sarti mati jadi tumbal jinnya.